Thilɛ gat mi bi cuc thi̱n. Thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram mi cuc thi̱n. Thilɛ gat mi bi cuc thi̱n. Thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram mi cuc thi̱n. Thilɛ thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram mi cuc thi̱n. Thilɛ gat mi bi cuc thi̱n. Thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram mi cuc thi̱n. Thilɛ gat mi bi cuc thi̱n. Thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram mi cuc thi̱n. Bia kä mal kä Nuer Online TV, dee ran ni tɛth lɔaac kɛ nhiam kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ. Kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ, dee lar tɛth lɔaac kɛ ci kuɛn Kuoth, cɛ kɔn lɛni cuɔp cäŋ ɛn walɛ. Kä dee tɛth lɔaac ɛmɛ dee rɔ kɛ naath diaal in kɔn tin ca dap Yecu Kritho ca jɛ la̱t kiɛ ca jɛ cop. Kɛ nhiam mɛn dee thiec, mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, ɛ ŋot kän kɔn wä rɛy ruacdan banɛ la̱t. Dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Ɛn mɛn ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Christmas kä ɛŋu mi lotdɛ rɛy rol kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, kä beni, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ la̱th thi̱n ɔni kiɛ ɛŋu mi luäk ɛna, kä bee i̱di kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ɛn mɛn ŋa̱r kɛ Christmas kɛ jɛ banɛ liŋ kɛɛl. Ɛ dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n jiɛcni kiɛ li̱mni thi̱n mɛni mi ci luɔt ci jɛ ŋa̱c. Cä gɔ̱r kiɛ cä ti tɔt cä kɛ gɔ̱r kɛ kui̱dɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn la̱t kɛ Christmas kɛ jɛ. Kɛ ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn mat kɛ jɛ ɛn ɣöö kiɛ ɛ cär in kiɛn ca la̱th piny ɛ ko̱ ba Christmas ba jɛ la̱t banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn ko̱ mi banɛ latdɛ, banɛ wä rɛy Christmas kä beni kiɛ kɛ ŋa̱a̱ni tuuk ɛmɔ kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn tuɔɔkɛ kɛ jɛ mɔ, kä tuɔɔk jɛ nɛy, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn kiɛ bi ca̱r bi jɛ gɔ̱a̱r piny kɛ kɔr kä mi ci nɛmɛ ci jɛ liŋ, banɛ cu rɛy lɛr kä mɛndan ɛn dee kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ nhiam, di ner kɛ ɣöö ci kɔn bak kɛ mal kiɛ gua̱th ti thi̱n ɔ, mi ci thiaŋ ni ji̱n, kiɛ ci baŋ ni ji̱n kɛ mal, tɛth lɔaac wëë kä ji̱, kɛ kuäär ni Kuoth ti kɛɛl kɛ ji̱, ji̱ moc ɛ pual pua̱ny kɛ ɣöö dee ruɔ̱n ɛ ji̱ di̱t ɛn bee dee jɛ cop kɛ mal, kä dee raar ruɔ̱n mi gɔaa bä kɛ ji̱, kiɛ ɛn ramdan ɛn ci Kuoth ɛ cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee kuɛn Kuoth dee läŋ ɛn ɣöö derɛ kɔn diaal moc kɛ pual pua̱ny kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ni wä nhiam kɛ jɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mi cia nɛn ɔ kä jɛn thur nɛmɛ, ala kɔn Nuääri, dee lar ɣöö nhɔk kɔn ɣöö banɛ ŋuani banɛ kɛ la̱t kɛɛl rɛy tɛth kä lɔaac kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ci Kuoth ɛ lat kɛ jɛ. Guur kɔn Baibol ɛlɔ̱ŋ, ɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kiɛ ca̱r mi gɔaa kɛ ɣöö no̱o̱ŋ ɛ kɔn mat. Ce̱tkɛ cäŋ ɛ 24 ci lɔcni ɛn ti ŋuan cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cikɛ cäŋ dɛp kä Yecu Kritho kiɛ cäŋ Christmas kä, ci kɛn ɛ cop kɛ mal kä jɛndan banɛ ruac thi̱n walɛ, kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ, ɛŋu mi lot Christmas ɛ, kiɛ bee i̱di, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ca jɛ kueŋ piny kɛ jɛ mɔ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä jɛn ɛn Christmas, luɔt ɛmɔ thuɔ̱k thuɔ̱k, ɛ jɛn cäŋ ɛ dap kɛ Yecu Kritho, kiɛ ciɛ jɛn, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kä jɛn bä ca jɛ lar rɛy Baibol kä, ɛn ɣöö Christmas ɛ kɛl mi dee ŋa̱r, ala ɣöö ɛ kɛl kä tin kɔn ɛ ca lat, kiɛ ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ nhiam bä kɔn lar ni tɛth lɔaac nɛy diaal kɔn la Nuääri kɛ ɣöö cikɛ cäŋ mɔ ci kɛn ɛ cop, dee lar ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, dee lar Nuääri kɛ naath ti nhiam ɛlɔ̱ŋ, tin ci la lo̱ckiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ mi ci Christmas mi cɛ cop. Ɛn tɛth lɔaac ɛmɛ ci tɛth lɔaac mi jiääk, tɛth lɔaac mi gɔaa kɛ ɣöö ci kuäär ni Kuoth cɛ jɛ la̱th rɛy cärkädiɛn ɣöö bi kɛn a lɛt. Ɛn dap Yecu Kritho, ca jɛ lat ɛn ɣöö cɛ wä kɛ mal, kiɛ tin kɔn ca lat kä social media cɛ wä kɛ mal guäthni, Nuäärä diaal kiɛ ro̱o̱l in da̱a̱n ni Nuäärä thi̱n kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ci nɛy ti ŋuan ci lɔcdiɛn cɛ tɛth kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn cäŋ Christmas kä mɛ lat kɛ Christmas kɛ jɛ, la dap gatkä la jɛ a lat kɛ kiɛ dap Yecu Kritho, mi nyuuth ni ɣöö la lɔcna la tɛthɛ, la cɛɛni ti ŋuan kiɛ ta̱a̱ cɛ rɔ la̱t kɛ jɛ gua̱a̱th ëëdan ëë dap kɛ Yecu Kritho, mi ba jɛ kulɛ näk, kiɛ gua̱a̱th ëëdan ëë dap kɛ jɛ, mi ba jɛ kulɛ go̱r ɛn ɣöö dee jɛ näk ɛ Herod, kiɛ tin ci rut in la̱t kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ la ka la̱t kɛ. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö cärɛ kɛ comedy mi la la̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ nyuɔ̱th kɛ dup tëë kɔn tëë ci rɔ̱diɛn la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca Yecu Kritho kiɛ duɔ̱ɔ̱p ëë dap kɛ jɛ. Kɛn ti kɛn diaal cakɛ la̱th kä Christmas kɛ jɛn danɛ ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö nɛy ti ŋuan lɔcdiɛn la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ci Christmas cɛ ben ba duɔ̱ɔ̱p ëë dap kɛ Yecu Kritho kɛ jɛ ba jɛ la̱t kɛ luɔtdɛ ba jɛ moc kɛ ca̱p ti gɔw ti bi lɔc naath bɛ tɛth kɛ jɛ. Ca lät ni jɛ baŋ, ci nyuur naath baŋ, ci ruac ni naath baŋ. Tëëkɛ nɛy ti la kɔn a train kiɛ ba ŋiɛc kɛ ɣöö bi kɛn dap Yecu Kritho bi kɛn ɛ la̱t kiɛ bi kɛn ɛ nyuɔ̱th naath. Kɛ nhiam la jɛ a la̱t kɛ wädär rɛy kɛŋ kä mi ci lɛp kiɛ mi ci wee ɛr. Mi nyuuth ni ɣöö gua̱thdan in ci kɛŋ cɛ ku lɛp ɛlɔ̱ŋ. Jɛn gua̱thdan ɛn la Christmas la jɛ a la̱t kɛ jɛ kɛ wädär. Ɛ ci nɛy diaal cikɛ niɛn. Bi nath in kɔn ti ci rɔ rialikä kɛ ɣöö bi kɛn cäŋ ɛmɔ bi kɛn ɛ ŋa̱r kiɛ bi lɔcdiɛn bɛ tɛth kɛ jɛ ba cäŋ Christmas kɛn ɛmɔ ba jɛ la̱t kɛ wädär kɛ dap Yecu Kritho. Ɛ jɛn dan la la̱t kɛ. Rɛy rööl Nuääri mi la̱t kɛ Christmas ni ciaŋ la Christian ni diaal la kɛ rɔ̱diɛn mat gua̱a̱th kɛl. Bikɛ rɔ̱diɛn mat gua̱a̱th kɛl kɛn lueek kuthni diaal ɛn kɔn tin cual kɛn ɣöö tɛth lɔcdiɛn kɛ ɣöö ci cäŋ ɛmɔ cɛ cop la cäŋ Christmas kä ca cu nhɔk ben ɣöö ca jɛ mat kä ɣöö jɛn cäŋ ëëdan ëë dap kɛ Yecu Kritho, ca cu mat kɛl kɛn diaal la lɔcdiɛn la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä ba drama nɔmɔ kiɛ cäätdä ɛmɔ kiɛ lɛŋ ɛmɔ ba jɛ la̱t kɛ nyuɔ̱th nath kɛ dup tëë ci rɔ̱diɛn la̱t. Ba ciek ɛn daanɛ dee gatdɛ jɛ dap ba jɛ rialikä, kä ba gatdɛ daanɛ dee wiee ba jɛ rialikä, kä ba det bä ba kɛ rialikä kiɛ ɣɔ̱k gua̱th ëëdan ëë dap kɛ gat thi̱n. Kɛn tɔ̱ kɛn diaal a ka la̱tkɛ kä ba kuäär ɛn daan ɛn cual kɛ Herod kiɛ kua̱r kɔn tëë go̱r kɛ ɣöö dee Yecu Kritho näk ba kɛ rialikä bä. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw ɛ drama kiɛ ca̱a̱t ɛmɔ la la̱tkɛ kɛ ɣöö bi nɛy ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ bi lɔcdiɛn bɛ kulɛ tɛth kɛ dup tëë kɔn tëë ci rɔ̱diɛn la̱t. Mi ca jɛ la̱t la leny ni video dan la guic kɛ la duŋ Yecu Kritho dan in ca la̱t ni kɛ video kiɛ film la ja lenyɛ. Nɛ mɛ la lɔc na la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ca̱p tin kɔn kɛ la̱t kɛ thi̱n. Mi ji̱ ram kɛl mi ci kɔn wä kä duɔ̱ɔ̱p dan la̱t kɛ Christmas kɛ jɛ rɛy Nuääri dee lɔcdu derɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ dan in la̱t jɛ kɛ jɛ. Dee ri nhɔk ɛlɔ̱ŋ ni wä kɛ ruɔ̱n ɛn bee dee jɛ go̱r bä jɛ nɛn ɛn duɔ̱ɔ̱p dan la̱t kɛ jɛ. Mi nyuuth ɣöö jɛn ɛ tɛth lɔaac kä nath in kɔn ti mat kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛn cäŋ Christmas kä kiɛ cäŋ a ca lar ɣöö cäŋ däp kä Yecu Kritho, mi mɔ cäŋ 24 bɛ kulɛ pɛn kä cäŋ 25 kɛ wädär kiɛ kɛ thaw wɛrɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ man ban liŋ thi̱n, cäŋ 24 a wä kä cäŋ 25 kä pay wɛrɔ, runi diaal ɛ cäŋ mi la nɛy ti ŋuan lo̱ŋ. Rɛy rööl Nuääri kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la lɔcdiɛn la tɛthɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn cäŋ ɛn mat kɛn diaal kɛ nath kɔn la Christiani kiɛ nath kɔn guɔ̱r kɛ Yecu Kritho kiɛ nath kɔn guɔ̱r kɛ Jesus la kɛ rɔ̱diɛn mat kɛ jɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kä bi lɔcdiɛn bɛ tɛth kɛɛl. Ɛ lo̱ ɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ kɛ cäŋ matkä ɛ cäŋ mi dee naath cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛɛl. Ɛn cäŋ ɛmɔ kɛ ɣöö jɛn ca lat kɛ ɣöö ɛ jɛn cäŋ ëëdan ɛ dap kɛ Yecu Kritho la nɛy diaal la kɛn ɣä gua̱a̱th kɛl, bi kɛn nɔmɔ bi kɛn ɛ lat. Ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱th ɛ ca ŋɔak ku ŋa̱cɛ ca ku go̱r ni ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk kiɛ Christmas ɛŋu lutdɛ mɔ kiɛ beni kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ca Christmas ca jɛ la̱t kɛ jɛ mɔ. Kä kɛ ŋa̱a̱ni lätdɛ mɔ kiɛ ni wal Christmas kɛ ŋa̱a̱ni la ja̱ ŋa̱r kɛ jɛ mɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn la̱thkɛ däp Yecu Kritho kɛ Christmas kɛ jɛ mɔ a bakɛ mat kɛɛl. Ɛ jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛni. Cɛ jiökni kɛ tukdɛ mi naan mɛ tuɔɔk kɔn ɛn ɣöö banɛ luɔt Christmas kä banɛ jɛ ŋa̱c. Kɛn nhiam can tɛth lɔaac ɛnan lät kɔnɛ kɛ cäŋ Christmas kä ci kɔnɛ nɛn ci lɔc naath cɛ tɛth. Nɛy diaal cikɛ wä raar, gaat ti tiani, nɛy ti di̱t, dɔŋ, ɛn raan ci lɔcdɛ tɛth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ cäŋ 24, ce̱tkɛ ɣöö Nuääri lo̱ŋ lɔcdiɛn la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Kɛ ɣöö ɛ cäŋ mi gɔaa mi la cäŋ matkä. La lɔc, la kɛn tɛth lɔaacdiɛn la kɛn a lɛ kuäär ni Kuoth kɛɛliw, kɛ ɣöö Nuäär mi cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ jɛ nhɔk, cɛ jɛ lɛ la mi tɔt, la jɛ lɛ la mi di̱i̱t. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö la lɔcdiɛn la tɛth kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Cäŋ a ram dee mi jiäk la̱t bä cɛ ja̱ lätdɛ kɛ ɣöö la ja̱ guic ɛ ɣöö ɛ cäŋ ɛmɔ, ɛ cäŋ däp kä Yecu Kritho mi manɛ nɛy diaal. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä kä mi luɔt Christmas ɛ. Banɛ jɛ liŋ kɛ luɔt ɛmɛ gɔaa ɛn ɣöö Christmas ɛŋu luɔt ɛmɔ. Luɔt Christmas kä ɛŋu luɔt ɛmɔ. Kɛ nhiam mi dee lar kɔn, mi ti kɛ ca̱r mi göl, dee ji̱ jiök ɛn ɣöö lɛ ni research du kiɛ go̱r gua̱a̱th in da̱a̱n ɛ bi Christmas thi̱n, kɛ ɣöö mi banɛ liŋɛ bɛ gua̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn pay kɔn liŋɛ tɛɛkɛ tɛth lɔaac ɛ ti kɔn thi̱n. Ciɛn gɔ̱r ɛmɔ kɛ ca̱rä duŋni ɣöö ca jɛ gɔ̱a̱r piny inɔ ɛ nɛy tin kɔn ti ŋa̱ckɛ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ nhiam, Christmas ka̱n a gɔ̱r rɛy Bible kä. Ka̱n a gɔ̱r rɛy Bible kä kiɛ ba ku lar ɔ ca gɔ̱r kä Bible ɛmɛ, ca gɔ̱r kä Matthew kiɛ ca gɔ̱r kä Mark kiɛ ca gɔ̱r kä Luke kiɛ kä John kiɛ kä Rome kiɛ ni gua̱th ca gɔ̱r piny thi̱n ɔ ca lat ɔ ka̱n a gɔ̱r. Thilɛ Bible mi ca jɛ gɔ̱a̱r piny thi̱n ɛn ɣöö Christmas ca gɔ̱a̱r kä Bible ɛmɛnɛ a ba jɛ la̱t. Ɛ dee kɔrdan kulɛ thiec kä Christmas beni. Gua̱a̱th ɛn bi Christmas thi̱n beni. Nɔmɔ dee raa kɛl mi dee raan dee rɔɔd thiec kɛ jɛ ɛn ɣöö beni banɛ kɛ lat kiɛ banɛ kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Christmas ca lat ɣöö jɛn ɛ mat kuthni kɛnɛ mat ta̱a̱ cieŋni dori ɛ ŋot kɛn Christianity ni ben. Gua̱th dee dan ɛ ŋot Christian kɛn ni ben kiɛ ka̱n Yecu Kritho ka̱n ni dap kiɛ kɛn a rɔ̱diɛn ni cɔl Christian ni ɛ kɛn ni ben ca lat ɣöö la Christmas la jal lat kɛ. Kä kɛ ŋa̱l la jal lät tɔ ɛ jɛn banɛ ku liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn luɔt Christmas kɛn ɛmɔ. Ɛŋu luɔt ɛmɔ? Banɛ kɛ jek piny gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ ti cä gɔ̱a̱r piny ɛ ti banɛ liŋ kɛɛl. Män luɔt Christmas ɛ kiɛ ɛ duɔ̱ɔ̱m mi tëëdi ca Christmas ca jɛ la̱t kɛ jɛ mɔ ɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛ ca lat ɣöö nɛnɛ ɛn cäŋɛ 23 kä pay wɛɛrɛw ni ciaŋ jɛn ca lat ɣöö la jɛ cual kɛ solstice. Solstice ɛmɛ ɛ thok Liŋli̱th kiɛ thok Kawaini. Cualɛ solstice. Ɛn solstice ɛ cäŋ mi la pal kɛ ni tin cual kɛ pagan. Pagan ɛŋu lut ɛmɔ? Pagan ni kɛ nath in kɔn tin pal kɛ kuth gueyni kiɛ kuth kulaŋni kiɛ nath in kɔn ti ca Yecu Kritho ca jɛ pal kiɛ nath in kɔn ti ci Jesus ci kɛn pal. A wa cäŋ mɔ cualɛ solstice kä la pal i̱ pagan i̱ kɛ jɛ. Ɛn cäŋ ɛ cual kɛ cäŋ Christmas kä ɛ tuɔɔk kɛ cäŋ 23 kiɛ tuɔɔk kɛ cäŋ 21. Kä pagan ɛ thok Liŋli̱th mi lun ɣöö ɛ ram mi pal i̱ kuth gueyni. Ce̱tkɛ mɛn ca lat ɣöö naath in kɔn tin cia Christian ni ce̱tkɛ ji̱ Greek kɛnɛ Roman ni ɛ wa kɛn kɛ pagan kiɛ kɛ naath pal kɛ ni kuth gueyni. Kiɛ palkɛ ni wal. Kiɛ palkɛ tin kɔn ca rɔ̱diɛn lot kɛ ɣöö dee pal. Ɛn cäŋ ɛmɔ la kɛn a ŋar kɛ jɛ kä la kɛn a tuɔɔk kɛ cäŋ 21 kä pay wɛɛrɛw. Kä lat kɛn ɛn ɣöö ɛ jɛn cäŋ ɛn cɛk ni jɛn kɛ jɛn cäŋ ɛ la cäŋ rɔɔda ri̱i̱t kɛ jɛ kiɛ jɛn cäŋ ɛn dap kɛ cäŋ. Solstice ɛ cäŋ ɛn da̱a̱n tuɔɔk kä 21 ɛ wänä kä cäŋ 25. Mi nyuuth ni ɣöö naath ti wa ce̱tkɛ ji̱ Greek kiɛ naath in kɔn in ca kuɛn ni Yecu Kritho ca jɛ pal. Ɛ wa cäŋ ɛmɔ cualɛ Christmas. Alo ɛ pagan kiɛ nath in kɔn in pal kɛ ni kuth gueyni ɛ kɛn la pal kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Rɛwdɛ gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ kä Rom kiɛ kä Roman. Wa jɛn ɛ cäŋ mi la ŋa̱rkɛ kä cɔl kɛn ɛ Saturnalia. Saturnalia jɛn ca lat ɣöö jɛn ɛ kuth kiɛ god of Saturn mi la moc kɛ muc te thil-lɔaac kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Mi ji̱ ram mi ŋäc mi naan tuɔɔk kä Christmas ni ciaŋ. Ma la la̱tkɛ kɛ cäŋ Christmas kä la muc ɛ thöpkɛ muc tɛth kä lɔaac. Kɛn muc tɛth kä lɔaac ɛ tɔ̱. Ca la do̱o̱k kɛn kɛ muc ti la ka̱m kɛ kuoth ɛ cual kɛ diɛ mi cual kɛ Saturn. Ɛn Saturnalia ɛ cäŋ ɛmɔ mi la kuth ɛmɔ la ja ka̱m kɛ ŋɔaani tin kɔn ti la ŋɔaani ti la muc. Kiɛ muc tin kɔn ɛn ka̱m kɛ jɛn kuoth cuali God Saturn. God Saturn ɛmɛ jɛn ca lat ɛ kuoth guäy kiɛ ciɛ kuoth ɛ daan ɛn cäät kɛ Yecu Kritho. Kä gɔ̱a̱r daan ca gɔ̱rɛ. God Saturn jɛn ɛ kuoth mi la kɛn a muɔc kɛ ŋɔaani. Kä muc tin ka̱m kɛ jɛ ca lat ɔ kɛ muc tɛth kä lɔaac. Cuali God Saturn. Kä kɛn pal kɛn kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kɛ cäŋ 25, cäŋ 24 kiɛ cäŋ 23. Alo ɛ Rom nɔmɔni ruac lat kɔn duŋ Rom. Kä cäŋ ɛmɔ cäŋ mi cuali Christmas bä kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kä nɛy ti pal kɛ jɛ kɛ nɛy ti pal kɛ ni kuth gueyni kiɛ kuth kulaŋ mi cuali God Saturn la kuth Saturn. Nɔmɔ kɛl. Jɛn kuoth ɛmɔ la ja pal kɛ lɔaac a ka̱m kɛ muc tɛth kä lɔaac. Kɛ Christmas la thop kɛ ni muc tɛth kä lɔaac. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ Christiani kiɛ Christiani kɛnɛ da̱a̱p Jesus. Ca lat ɛn ɣöö ni wal ɛ ŋot ka̱n Jesus ni da̱a̱p kiɛ ka̱n Yecu ni da̱a̱p. Kɛn Christiani la ŋa̱r kɛn mi cɔali Easter kiɛ Easter. Kɛ kɛ kɔrɛ, kɛ kɔr run da̱ŋ ŋuan bikɛ ŋa̱r rɔ̱diɛn nyɔk ɣöö ŋa̱r kɛ cäŋ ɛ 25 kä pay wäl rɛw kɛ jɛn cäŋ ɛn la kɛn kuthkiɛn ɛ pal kɛ jɛ. Kuth tin kɔn pal kɛn kɛ dee la mi ca wä kuth nyuɔth ni kuth gueyni cɛ nyuɔth ni kuɛn Yecu Kritho kiɛ cɛ nyuɔth ni kuɛn Jesus. La kɛn kuth tɔ̱ pal kɛ jɛ kɛ Easter. Kɛn täämɛ ca jɛ ben mat kä ɣöö ba jɛ ŋa̱r. Kä ca mat kä ɣöö i̱ ɛ jɛn cäŋ ëë daap kɛ Jesus. Kä ca lat ni ɣöö thilɛ ram mi ŋäc cäŋ ëë daap kɛ Jesus rɛy Baibol kä. Ɛn cäŋ ëë daap kɛ Jesus ka̱n ɛ lar. Ɣöö daap jɛ kɛ pay di thilɛ ram ci lat. Ci Christiani kɛnɛ da̱a̱p Jesus ala Christiani tëë wal tëë la kɛn ŋa̱r a ŋa̱r kɛ Easter kiɛ la kɛn kuth guɛ̱ndɛ la kɛn ka pal kɛ jɛn cäŋ kɛ jɛn Easter ɛmɔ kiɛ cäŋ 25 kiɛ cäŋ 24. Wa kɛn la kɛn a pal kɛ jɛ duundɛ mëë ca Yecu Kritho mëë ca jɛ dap. Ɛ cäŋ ni mëë kuac kɛ cäŋdɛ cua jɛ lath kä cäŋ 24 kiɛ cäŋ 25 ala mëë ba pal kɛ jɛn cäŋ mɔ kiɛ ba cäŋ dɛp kädɛ, ba jɛ pal kɛ jɛ kiɛ ba jɛ ŋa̱r. Kä ca lat ɣöö ka̱n a gɔ̱r rɛy war rɛy buɔkni kiɛ rɛy Baibol kä ɛn ɣöö Yecu Kritho ɛ dap kɛ jɛ kɛ cäŋ 24 kiɛ cäŋ 25. Ca lat ɣöö nɛmɛ gua̱cɛ kɛ mɛn ca gɔ̱r kä Baibol. Ɛn cäŋ 25 ɛ cäŋ mi la ŋa̱rkɛ kɛ kui̱ solstice. Solstice canɛ jɛ liŋ mindan ɛn ɣöö ɛn solstice luɔtdɛ lutdɛ ni ɣöö kɛ naath tin kɔn tin pal kɛ kuth gueyni. Kɛ cäŋ 23 kiɛ tuɔɔk kä cäŋ 21 ɛ wä kä cäŋ 25. Jɛn ɛ cäŋ mi la pal kɛ kuth gueyni kiɛ kuth kulaŋni, kɛnɛ jɔam. Kɛ jɛn cäŋ a la cäŋ a keny kɛ jɛ a gɔaa kɛ wädɛ kä mɛy mi nyuuth ni ɣöö ɛ cäŋ an dap kɛ cäŋ. Ala ɛ cäŋ ca̱ŋ. A go̱rɛ bi solstice bi jɛ ŋa̱c ɛ ŋu lutdɛ mɔ. A mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɔ bi luɔt Christmas kä bi ɛ ŋa̱c. Gua̱th ɛmɛ ci naan ɛ ri di̱t go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö ba mɛn luɔt kɛ, ca jɛ ben ŋa̱r baaŋ ba jɛ ŋa̱r ɣöö te na kɛ luɔt. Ɛ thuɔ̱k pa̱ny ɣöö dee lɔc naath derɛ tɛɛth duŋni ɣöö Christmas beni ci kɔn luɔt ɛ canɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ci kɔn ji̱ ɣöö kɛ naath la pagani ŋa̱r kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kɛ tɛth lɔaacdiɛn duŋni ɣöö ci naath pɛl pɛl bɔ kä Christianity ti ci rɔ̱diɛn mat kɛ ji̱ raar tin go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee ŋa̱r ɛmɔ dee jɛ a ŋa̱r kɛ ci gɛ riɛn cu mat kɛɛl, ca ŋa̱r ɛmɔ ca jɛ cɔl kiɛ ca jɛ lath kä Christmas. Kä Christmas ɛ cäŋ mi la ŋa̱r ni pagani kɛ jɛ. Ka jɛ number one kiɛ ka jɛ nhiam ɛ ɣöö ca lat ɣöö Yecu Kritho daap kɛ jɛ kɛ cäŋ 24 kiɛ cäŋ 25. Kɛ wädär kiɛ pɛnɛ kɛ cäŋ 25 kɛ wädär mi mɔ ciɛ thuɔ̱k. Ɛ kɛl. Dhiecdiɛn. Ca lat ɣöö gɛr cieŋ ni kuthni gueyni kɛnɛ cieŋ naath. Ala gɛriɛn kɛ ro̱diɛn kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci ŋuan cikɛ ro̱diɛn gɛr kɛ jɛ. A wa jɛn ɛn Christmas ɛ mat cäri. Nɛy tin pal kɛ kuth gueyni kɛn nɛy tin ŋa̱c kɛ ruac Kuɔth kɛ peliɛn kɛ naath kööbi kɛn tekɛ mat kɛɛl. Kä matdiɛn ɛmɔ ba jɛ ŋa̱r ɛ pagan kɛnɛ Christiani kööbi kulɛ tekɛ luɔt. Kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ ala Christmas ŋa̱r jɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋa̱r jɛ nɛy tin kɔn tin cia Christiani. Ŋa̱r jɛ ɛ nɛy tin kɔn tin pal kɛ Yecu Kritho. Kiɛ ŋa̱r jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ naath tin kɔn tin ca pal ɛ Yecu bä kiɛ pal kɛ kuth kɔ̱kiɛn. A wa jɛn ɛ mat cäri kä naath tëë wal tëë kɔn tëë ci ŋuan ci kɛn kä ŋa̱c. Ɛ min go̱rɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣöö banɛ luɔt ɛn da̱a̱n ɛ tuɔɔk kä Christmas ɛŋu tuɔɔk thi̱n ɔ tëëkɛ ti ŋuan cä ba̱ny jɔ̱ɔ̱r ɛ ti guic ɣöö bum kɛ lo̱ŋ kɛ lat mi cä ɣöö lat ɛn kɛ. Derɛ bɛc ɛmääth kiɛ derɛ contradict kɛ tin kɔn tin ŋa̱ckɛ ni wän. Ɛmɛn go̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣöö tɛth lɔaacdan ɛ weenikɛ. Ɛ tɛth lɔaac mi gɔaa kiɛ tɛth lɔaac mi jiääk ɛ jɛn daanɔ ti kɔn thi̱n. Min man a rɔ̱diɛn kɛ jɛn cäŋ ɛ walɛ ɛŋu mi derɛ nyuɔth. Mat gɔaa ni ciaŋ ɛ kɔnɛ tɛth lɔaac gɔaa ni ciaŋ mi tɛth lɔaac naath kä ca mi jiääk ca jɛ bi la̱t ɛ mi gɔaa. Mat cäri kä duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa gɔaa yɛ. Duundɛ mi nhiam wa gat ran la min luɔt kä duɔ̱ɔ̱p la ja go̱o̱rɛ bɛ jɛ kuɛk mi cɛ ŋuani cɛ kɛ ŋa̱c. Mi cɛ ŋa̱c bɛ ŋa̱c ɛ la thuɔ̱k ɣöö ŋa̱k dap kɛ jɛ kɛ cäŋ ɛmɛ. Ba man kɛnɛ gua̱n ba kä thiec kɛ ɣöö run ɛn ŋuan tämɛ la raan a la dap kɛ kɛ cäŋ kɛnɛ. Dee cu la dɔ̱ŋ dap kɛ kɛ cäŋ kä nɛnɛ kä dɔ̱ŋ ci jɛn luɔtdɛ. Kä ram mëëdan ɛ ŋäc mëë dap kɛ ɛ maar kɛnɛ gua̱a̱r ɛ kɛn ŋäc cäŋ ɛmɔ. Duŋni ɣöö a la scholar ɛn ɣöö bi kɛn kac, bi kɛn ɛ kac kiɛ mi cia mi gɔaa mi ci rɔɔdɛ lot kiɛ bikɛ na mislead kɛ jɛ ca wä nɔmɔ ɛ duer mi thil pälikä ca wä ji̱n mi ŋäc ɛ thuɔ̱k. Kä bi kac bi ɛ kac ca wä ji̱ ram ɛmɔ thilɛ ji̱ pälikä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ Yecu Kritho. Ca wä jakä naath jakä ja̱ lɔr. Lat naath thi̱n kɔn la̱a̱t kɛ ro̱diɛn. Kiɛ lar thuɔ̱k kɛ ɣöö yɛn bia kulɛ cieŋ a lɔr. Ca lat nɔmɔ Yecu. Mi nyuuth ni ɣöö mi go̱r kɔn ɔ banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ thöp. Kiɛ banɛ mi gɔaa ni jɛn banɛ lat na banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ lat. Ji̱n mi duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ ŋa̱c bi lat. Duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn dee nɔmɔ derɛ lɛt kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn dee na cuɔ̱ŋ kɛ jɛ rɛy matkɛ kiɛ rɛy nhökä. A kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thilɛ rɛydɛ kac. A jɛn ɛn gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö ri̱w nath kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. La raan a guic jɛn ɣöö ɣän mi wa̱a̱ ram ɛmɛ wa̱a̱ wi̱cdɛ wa̱a̱ jɛ ya̱rnɛ. Derɛ gɔaa kiɛ ba mi gɔaa kä jɛ kä ɣöö bɛ rɔɔdɛ gɛr rɛy cärikɛ. Ci rɛ mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti kɔn kɛ göök ka̱a̱cni. Ti la̱tkɛ ka̱a̱cni ɛn ɣöö ruac kɛn kɛ kuäär ni Kuoth. Ɛ kä nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k. Duŋni ɣöö kɛ cärkiɛn kiɛ kɛ cieŋkiɛn tin kɔn in tekɛ kɛ la̱tkɛ ŋɔaani tɔ̱tɔ̱ni. Kɛ ɣöö cärkiɛn ɛ nan kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ Kuoth dee kɛn ɛ pal kɛ jɛ. Duŋni ɣöö go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p mi bikɛ wi̱c nɛɛni tɔ̱ bi kɛn ɛ yar kɛ jɛ. La raan cäŋ ci ruac kɛ raan ɛ tämɛ bɛ ji̱ jiök nɛɛnɛ. La̱tdä jɛ köö bi naath bikɛ ben kä Kuäär ni Yecu Kritho. Ca lat do̱ lätdi duɔ̱ɔ̱r kɛ kac. Ɛ wa cäŋ lɛ la mi gɔaa mi tëëdi bä. Kä ciɛ tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ lot. Ca wä thilɛ ji̱ ka̱n tekä. Kɛ ɣöö ɛn ka̱n tekä kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan bi ben ɛ wanɛ diaal. Ba ram ɛ kɛn kɛ cuŋkɛ kiɛ kɛ gɔyɛ ti kɔn lätdɛ. Rɛy tëk mi ti kɔn thi̱nɛ. Kä mi la raan ɛnɛnɛ thilɛ Kuoth. Derɛ nyuɔth ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ. Ram ɛmɔ mi la rɔ thilɛ Kuoth ɔ, ɛ jɛn lät ti jiäk kɛ jɛ, kɛ ɣöö jɛn thilɛ Kuoth, kɛ ɣöö jɛn ca yɛ bi punish, kiɛ thilɛ mi jiäk mi biɛ jek. Dee jiök nɛnɛ, wa thilɛ ram mi bi kɛc luaac Kuɔth mi biɛ nyan, ce̱tkɛ ɣöö ji̱n mi ci mi jiäk la̱t, lät ni jɛ kä gat mi tɔt, kɛ ɣöö cɛ ji̱ bi luäŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r, kiɛ derɛ ji̱ moc kɛ riɛk, kiɛ derɛ cuɔ̱nɛ derɛ jɛ la̱t. Ca wee ram mi di̱i̱t jaathin. Ram mi di̱i̱t ɛ Kuoth Nhial in daan ɛn guic tɛ̈ɛ̈ni, wäär kɛnɛ cäŋ dɛr, ŋäcɛ tin kɔn ti kɔn thi̱n. Ala tin lätdi kɛ wäär kɛnɛ cäŋ ŋäc kuäär ni Kuoth kɛ. Mi cɛ kɛɛn ala ɣöö moc naath kɛ bo̱ŋ rɛɛc. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ di̱t ni ji̱n kiɛ te ni ji̱n ɛ ji̱n la ŋäc ŋuak ɛlɔ̱ŋ ɔ. Kä guic ɛ ɣöö thil ram dɔ̱diɛn mi dee ji̱ lɛ luk ŋɛ̈th ɣöö kuäär ni Kuoth bɛ lɛni ben a bɛ ji̱ duäc kɛ dueerku tin kɔn tin ci la̱t. Deri gat mi tɔt deri piɛm ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö thil ram bi ɣɔr duundɛ ɣöö Kuoth Nhial jaathin a bi gua̱a̱r lɛni ben. Kuoth Nhial ɛ jɛn i̱ thilɛ mi pal ruëëc. Ɛ jɛn i̱ pälɛ ni duɔ̱ɔ̱r ruëëc mi ram mi ci rɔɔdɛ ri̱t rɛy dueerikɛ mi kɛn rɔɔdɛ ri̱t ɛ jɛn i̱ cɛn nyuŋ bi pa̱r ruëëc. A mi wee jiäk ji̱ mam kiɛ wä lia̱a̱ ji̱ mam kiɛ mi jiäk ɛ ci ji̱ mam ɔ kɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛn ti̱i̱ rɛy ɣɔaa. Ɛ kɛn ɛ kuäär ni Kuoth ɛ kɛn ɛ rɔɔdɛ rietdɛ kiɛ kɛn ɛ ciaŋ jiääkdu. Okay, liɛŋɛ nɛmɛ. Ala ciaŋ jiääk ɛn luɔtkɛ ɛn ɣöö ri̱i̱t rɔɔdu. Ŋäc Kuɔth ci ɣöö bi ŋa̱cni jɛ baaŋ kä bi ti jiäk bi na lät ci ɛn ŋäc Kuɔth. Ŋäc Kuɔth ɣöö ji̱n ɛn ram mi ca cak ɛ Kuoth ci bi lät kä mi jiääk. Duŋni ɣöö bia luäkdiɛn mi tëëk duɔ̱ɔ̱p deri kɛ luäk ɛ jɛ bikɛ luäk ɛ jɛn cual kɛ ŋäc Kuɔth ɔ. Ci ŋäc Kuɔth kɛ ɣöö ŋäc ji̱ Baibol, ci ŋäc Kuɔth kɛ ɣöö ŋäc ji̱ ruac. Deri ruacni ŋa̱c kä deri jiäk deri kɛ la̱t thilɛ yi cuɔ̱ŋ cäŋ kɛl la̱t nɔmɔ kɛɛliw ɛ zero. Deri theology bä deri yɛn gɔ̱r bä kä deri ben kɛ misleading information mi nyuuth ni ɣöö ruac kacä mi deri wi̱c naath deri jɛ kulɛ jek kɛ jɛ. Ciɛ lanɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ŋdan ti mandɔɔn man ni kɔn kiɛ mandɔɔn ni kɔn. A tekɛ rɛy Kuɔth ram kɛl wëë rɛy luaak Kuɔth kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛn ɣöö ti gatdä tëë thi̱n. Ti nyaatdä tëë thi̱n. Guur kɛnɛ gaatkiɛn kiɛ guur kɛnɛ gua̱nikiɛn kiɛ manikiɛn. Kɛ dɔ̱ŋ ŋäc kɛn thuɔ̱k. Kä jɛn ɔ kui̱cɛ thuɔ̱k. Ca wee riɛk ɛmɔ ci riɛkdiɛn, riɛk ɛmɔ tëëk kä nath in kɔn ti nhiamdiɛn tin ŋa̱c kɛ thuɔ̱k kä ci kɛn ɛ go̱r bi kɛn luɔt bi kɛn ɛ lat. Tëë mi ca lar ɛ Kuoth Nhial. Ɛ jɛn min di̱t ni jɛn ɛ nhök, kä nhök ɛŋu? Nhök ɣöö ji̱n ci mi jiääk ci bi la̱t. Jɛn cual in nhök ɔ. Ɛ la raan kɛ jɛn gua̱a̱th dee lar Nuääri la raan mal la lar ni ɣöö mi ŋäc Kuoth. A mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ i̱ cä ca̱rä kɛɛliw cä ka̱m Kuoth, ca̱rä bi ka̱m Kuoth i̱di? Kä ji̱n ɔ kɛnɛ ciaŋ jiääk kɛnɛ jɛ päl. Ca̱ru kä mi Kuoth kɛ ɣöö ci radädiɛn. Ciɛ jakä ja dämuɔɔr, ciɛ jakä ja nyimuɔɔr, ci bi lät kä mi jiääk. Cäŋ ciɛ lät kä mi jiääk bi woc ni rɔɔdu mɛth bi biɛt kɛ biɛtdu. Kɛ ɣöö ci mi jiääk ci bi lät kä jɛ. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw ɛ jɛn cual kɛ ŋäc ŋu, ŋäc Kuɔth. Ci ŋäc Kuɔth ɣöö ji̱n bi raan bi cam, bi yio̱o̱k kɛ cam, cikɛ mɛ la kɔn a liŋ kä göök. Duŋ mi lim raan i̱ yio̱w dɛr gɔaa bä kɛ ɣöö li̱em gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö jiök raan i̱ ci buɔth ɛn muɔc ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö ji̱n bi scriptures kiɛ bi ruac Kuɔth bi jɛ lat kɛ ɣöö ba ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ca wee riɛk a kɛ ji̱, ji̱ ram ɛmɔ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi ji̱n ɛ ram mi ŋi̱i̱c mi gɔaa. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi tin kɔn tin ga̱ykɛ naath kiɛ tin kuackɛ bi luɔ̱nikiɛn bikɛ lat ɛ gɔaa. Kä bi yi̱k a duɔ̱ɔ̱r mi dee raan dee jɛ naŋ rɛy kɛn tekä kiɛ dee jɛ naŋ rɛy gɔyni kiɛ rɛy cuŋni kɛ duɔ̱ɔ̱p mi derɛ mi gɔaa derɛ lat kɛ jɛ rɛy tekädɛ. Kɛ ɣöö derɛ ŋiɛthdɛ kiɛ mi cual kɛ tiɛydɛ derɛ jɛ kɛn kɛ cäŋdan ɛ wä kuɛn Kuoth ɣöö ben. Ɛ bɛ naath diaal bɛ kɛ naŋ gua̱a̱thdan cɛ rialikä kɛ kui̱diɛn. Ɛ mi pay kɔn liŋ ɛn tämɛ kɛ ti ca gɔ̱r naath pɛl pɛl. Ɛ ti go̱rkɛ jɛn ɣöö ba ram mi gat mi tɔt mi kui̱ ca̱rɛ, ɛ ba jɛ naŋ rɛy ɣɔmɛ kɛ jɛ. Ɛ dee jiök ni kɛ gua̱a̱th ëëdan mi ŋun a ɛ kuac kɛ gɔ̱a̱r kuac kɛ kuën. La kula liŋ ni jɛ kä ram mi ŋi̱i̱c kuën. Ɛ kulɛ jiök i̱ ca gɔ̱r di bɛ kulɛ kuëni. Mi cɛ kuëni bi kulɛ ŋa̱c ca gɔ̱r ni. Duŋ ɣɔn tɛmɛ ci naath cikɛ gɔ̱a̱r. Ko ci naath cikɛ gɔ̱a̱r, ɛn raan kä ruaadɛ bɛ research dɛ bɛ jɛ la̱t. Bɛ mɛn gɔaa ɛn ca gɔ̱r kɛ kui̱ kua̱n Kuoth bɛ jɛ ŋa̱c. A duɔ̱ɔ̱pädiɛn gɔaa yɔ kiɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn jiääk ɔ bɛ jɛ nɛn ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Duŋni ɣöö ca wä riɛk jɛn ɛn ilo̱ŋ. Mi ci ram mi dar kiɛ ram mi cuär cɛ gua̱a̱th mi gɔaa cɛ jɛ jek mi dee tieyni naath jek kɛ kɛn. Wa tieyni tɔ̱tɔ̱ la bath nikɛ. Jɛn kui̱ yɛn ɛ nɛn tɛmɛ ram mi gɔaa kiɛ ram mi dee mi gɔaa lat cɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee naath kɛn cɛ jɛ jek. Ram mi jiääkni ciaŋ jɛ la gua̱a̱th mi gɔaa la imɛ la jekɛ. Gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ derɛ naath kɛn thi̱n duŋni ɣöö bɛ wä bo̱o̱y. La wi̱i̱ a bo̱o̱y. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö cɛ bi la̱n dup tin kɔn dee naath dee kɛ kɛn kɛ jɛ kiɛ dee kɛ ka̱n tekɛ jɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö ka̱n tekɛ ɛ lätni du kɛ gɔy, ɛ lätni du kɛ cuŋ kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ nyiath rɛy cieŋ tin gɔw ti lätdi. Kɛn ti diaal cɛn lat ti lat kɔn ni Christmas. Ɛn ɣöö ci lɔc nɛɛni diaal cɛ tɛth Christmas kä Christmas beni kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kɛ cäŋ Christmas kä. Rɛy rööl Nuääri dee lar ɣöö jɛn ɛ cäŋ matkä mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä naath kɔn la Nuääri. Kɛ ɣöö matdɛ kɛ gua̱a̱th kɛl. Duŋni ɣöö mi ci kɔn ben a kä level kä ɣöö nyuuth kɔn ɣöö ɛŋu mi lot Christmas ɛmɔ beni kiɛ tuɔɔkɛni. A dee kɔn ɣöö jek bɛ gua̱thni ti go̱o̱l kɛ ɣöö ka̱n a gɔ̱r rɛy Baibol kä ɛn ɣöö Christmas ɛ mi dee la̱t. Duŋni ɣöö cɛ kɔn pen ɣöö dee lɔcdan derɛ tɛɛth. Cɛ kɔn pen ɣöö dee nɛ mi gɔaa dee ni jɛ la̱t kɛ cäŋ ɛmɔ. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, ɛ kɛn kɔn ni gɛk, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee kɔn lɛr tin kɔn ti nuɔ̱ŋ kɛ thuŋ nɛn ti naath dee kɔn kula liŋ, ci lɔc naath cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn Christmas ɛmɛ, mi la̱tkɛ kɛ cäŋ 24 kɛnɛ cäŋ 25, kɛ ɣöö thiaŋ ca gat ca jɛ dap kɛ tɛmɛ wä naath kä cäŋ 20, ci naath ci wä cäŋ 25, cäŋ palä kä ci duɔth ni̱n da̱ŋ dhieec kɛ ɣöö bi ruɔ̱n mi ji̱ di̱t ba jɛ cop kɛ mal. Ruɔ̱n mi ji̱ di̱t cuɔpdɛ nyuuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö bi lɔc naath bɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw, go̱r ni tɛth lɔaac kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä dee lɔc naath dee raa tɛthɛ kɛ run tin kɔn ti wä naath thi̱n. Ca wä gat raan min go̱o̱rɛ ɣöö bi lɔcdɛ bɛ tɛth. Gat raan ni ciaŋ min go̱o̱rɛ i̱ tekä ɣöö jɛn bi rɔɔdɛ jiɛc a puɔl puɔ̱nydɛ. Duŋni ɣöö gat raan mi cɛ luäk mi cɛ jɛ nhɔk. Gat raan mi nhɔk ni jɛn ɣöö bɛ wä rɛy jiäkni. Gat raan mi nhɔk ni jɛn ɣöö bɛ nɛy diaal bɛ kɛ thöt rɛy jiäkni. Garan bä mi cɛ piith gua̱a̱th mi wee jiäk ɛlɔ̱ŋ dee ŋa̱cni ɣöö jɛn gua̱a̱thdan ɛn wä na kɛ jɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö dɛr cu ŋa̱cni ɛ kɛn cieŋ rɔ̱ na ti na thi̱n ɔni kä ciɛ jɛn. Lar kuɛn Kuoth tɛth lɔaac kɛ nhiam. Rɛwdɛ dee Kuoth thiec ɛn ɣöö naath diaal ɛn kɔn tin kuec kɛ ŋu, tin bo̱o̱th kɛn kɛ ci kɛ ciöör. Kiɛ bo̱o̱th kɛn kɛ ɛ naath tin kɔn tin ci rööl lɛl ɣöö ŋäc kɛn ŋuak. Kä naŋ kɛn kɛ rɛy jiäkni, naŋ kɛn kɛ rɛy ɣɔmni kɛ duɔ̱ɔ̱m cia jɛn. Kä bikɛ dee ti jiäk bi kɛn kɛ ɣä kuir kɛ ɣöö bi dɔm jiäk bi jɛ kuir ɣöö ji̱n tëë mi jiäk mi ci liŋ kiɛ mi ci liŋ bi kulɛ ɣöö lɛl i̱ ɛ thuɔ̱k ɛnɔmɔ. Dee lar ɣöö kɛn dueer rɔ kɛn diaal cikɛ dueer nath kɛ dueer nɛn kɔn ɛ ŋa̱c kɛ thuɔ̱k. Yɛn i̱ tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛ theology go̱r jɛ bia thuɔ̱k bia jɛ lar na, kiɛ min cia gɔ̱r, bia min gua̱n jɛn, bia jɛ la lɛt. Wi̱ny muɔ̱n dɔ̱diɛn mi te ram ci thuɔ̱k kɛ PhD kiɛ jɛ thuɔ̱k kɛ master. La jɛ a go̱r kɛ gɔaa jɛ ram mɔ cɛ ŋuak cɛ jɛ ŋa̱c cɛ ka̱k cɛ jɛ kuany. Bɛ do̱riɛn, bɛ jɛ miɛɛth. Ŋäc kɔn rɛy Nuɛr kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ. Min thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ala kɔn diaal ku kɔn ca̱r ko mi ci ŋak mi ca liŋ cɛ thuɔ̱k kɛ master kiɛ PhD jɛ ram dan di̱t ni jɛn. Kä kɔn. Kä thilɛ mi nyuɔ̱thɛ bä rɛy society duŋni ɣöö dual kɔn kɛ ɣöö ca lar ŋak cɛ gɔ̱a̱r kɛ PhD. Rol tin kɔ̱kiɛn ram ci gɔ̱a̱r kɛ PhD kiɛ master kiɛ ram mi cɔal i̱ doctor, ram ɛmɔ kɛɛliw. Ram mi ci mi gɔaa lo̱ŋ mi ci community, ciɛ gɛr cɛ jɛ la̱t. Jɛn ba yɛ kulɛ ka̱m title ɛmɔ. Ca cɛ thop baaŋ kɛ ɣöö cɛ wä duel gɔ̱rkɛ kiɛ cɛ wä ka̱m raar. Thop jɛ, kɛ ɣöö mi ca mindan lätdi ca jɛ nɛn. Mi ci tëk mi ci jɛ kɛn. Ci mi lat thuɔ̱k ci jɛ lat. Ci mi gɛy naath ci jɛ lat. Mi dee naath kɛn, mi dee naath naŋ rɛy gɔyni, mi dee naath naŋ rɛy cuŋni, kiɛ mi dee naath nuɔ̱ŋ mal kɛ mat. Ji̱ ram ɛmɔ, ti kɛ cuɔ̱ŋ kä dee cɔl i̱ ci thuɔ̱k kɛ PhD, kiɛ ci thuɔ̱k kɛ master, kiɛ ji̱n doctor. Duŋni ɣöö rɛy ro̱o̱lan kɔn i̱ ri kɔn la Nuääri, pek kɔn kɛ ɣöö ŋak ca lar cɛ thuɔ̱k kɛ master cɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛ ramdan ba luɔ̱th, kä jɛ ramdan ba ka̱m kuäär bä kɔn bä. Ba ramdan dɔ̱ŋ kɛn gua̱th mi kɛn ɛ cop, ba jɛ päl. Duŋni ɣöö ci kɔn bi guic inɔnɔ. Banɛ guic kɛ lät tin kɔn, tin gɔw ti dee lät kä nɛ kɔn, ti dee lät kä community, kiɛ ti dee lät kä do̱r. Kiɛ tin guic kɔn kɛ ɣöö dee Kuoth dee lɔcdɛ tɛth kɛ kɛ. Tɛth lɔaac Kuɔth, ɛ mi tɛth lɔc nɛɛni kɛ. Mi ci gua̱a̱th cɛ jɛ jek, ci Kuoth cɛ jɛ moc kɛ gua̱a̱th. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n, bi nɛɛku bikɛ mi̱eth kɛ ruacni ti gɔw. Kä ci la̱t bä cɛ bia luar. Bi yi nyuɔth bä rɛy cieŋniku, ɛmɛndan ɛ go̱o̱ri deri nɛɛku deri kɛ gɛr kɛ jɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ba naath ba kɛ gɛr kɛ jɛ. Ca naath cakɛ bi gɛr, kɛ ruac lɔrä baaŋ. Kɛ yɔm mi cɛ tëë mi ca jiäk mi dee wec dee jɛ kɛn kiɛ dee naath dee kɛ tëk bi wä go̱li jɛ rɔɔdu kɛn tɔ̱ kɛn diaal. Wa ci ruac Kuɔth cɛ kɛ go̱r kɛ ɣöö rɛy Nuäär dee lar ɣöö nɛy diaal cu mɛ naath kɔn la ji̱ kulaŋni bä lar kɛn ɣöö go̱r guur kɛn Yecu Kritho. Ɛn nɛmɛ kɛɛliw, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi raan bɛ jɛ tit, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn daanɛ dee naath dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Gaat kɔn kɛ pi̱th ɛ gɔaa kiɛ nɛ kɔn diaal ɛ kɔn, ti la Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, tin ti cäŋ mi kɛn ɛ cop, kä wäkɛ kä ruɔ̱n mi ji̱ di̱t, ɛ tɛth lɔaac wäkɛ kɛ kiɛ kuɛn Kuoth ti kɛɛl kɛ jɛ, ɛ jɛn gua̱thdan ɛn dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bɛ yɛ nyɔk lɛni thiec bä nyɔk, mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, ɛ jɛn gua̱thdan ɛn dee lɛri kɔn, dee kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n, ɛn bia tekɛ mal ban lɛni jiäk kä live video dɔ̱diɛn. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee